Hola, me llamo Lili, estamos en Antojería Leli. El negocio está desde el 86, ya tenemos 32 años aquí. Lo abrió mi papá, después lo tuvo mi mamá y así hasta el día de hoy lo tengo yo. La especialidad es la torta de asado, pero es el asado de venado. Es venado ahumado, lleva lo que es jitomate, cebolla, aguacate y chiles en vinagre que son caseros. Nuestro menú es muy amplio, dentro de ello tenemos los pastes que son hechos con la pasta tradicional, los molotes, empanadas yucatecas que también es así como muy clásico, enchiladas puede ser con cecina, con pollo, bistec, muchas cosas, tostadas de pata, enchiladas, chilaquiles, sin fin, tenemos desayunos, almuerzos, lo que son la comida corrida, el menú es bastante amplio. Normalmente es comida mexicana con mucha tendencia en lo que es la cocina hidalguense. También metemos lo que es la cocina de Jalisco y lo que es la cocina de Nayarit. Nosotros normalmente siempre es producto de alta calidad. Lo que es el queso, carnes, el chorizo con el que está elaborado los pastas de frijoles, lo traemos de la sierra, específicamente de San Agustín, Mezquititlán. Estamos aquí en lo que es Avenida Juárez 406. Colonia Centro, Pachuca. Claro que sí, los invitamos a que nos acompañen. Estamos de lunes a sábado con un horario de 8 de la mañana a 5:30 de la tarde. También tenemos lo que es servicio a domicilio, hacemos banquetes, taquizas y contamos con muchos servicios, pero estamos aquí para recibirlos.